Bikas tiso se kachelang ji aphan Karbiang Law Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen EM Richard Tokbia tum aphan nang rap thapusi kachuningri padopon Lakhaing ko rapho Dwarbagri MEC constituency ke parlo Lakshmi Juri Sarthirong Phararong Amekar Daising tiso sopo Bikas tiso artaningka nerkep cycle pen men kaching koya jok aking along cycle a chin aking pak plak daklo Lasi keso se kachelang iji aphan nang ravek thapusi Karbiang Law Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen EM Richard Tokbia tum aphan kachuning ripon Lason si pirthya thakalong monit atum anutit sitame keso pen kisung do matni atum ke cancer keso matni atum ke amekawe matni atum ke kidney stone sa keso sonsi kaprek akeso monit atum anutin alongta dorep Lasonsi Dwarbagri MEC constituency under Lakshmi Juri Sarthirong Phararong Amekar Daising tiso sopo Bikas tiso artaningka nerkep cycle pen men kaching kor pen ajok cycle a chen aking plak daklo Lasialang litum Bokaghat Golaghat lapen akaprek adim penangan si chelang damlo bonta tangka maha kadure det ajok hem chewan detlo Lasi se kachelang ji aphan Karbiang Law Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Lapen EM Richard Tokbia tumbang so kisung pen nang ravek thapusi asarbura daising tiso pen kachuningri padopon Pini nil tumphan nang kahang alam thia puthak nang lip ithetheni nang pujima Kardon nili ke thangna chini ne enke la nang rabdun vek tha la amekta bahar ri lo phere o manita langdun thek theda lo ke hajira chongda chot ke poisa ta vidalo Dr. Hemta pon move dam imu vidalo bijita namo vidalo dawai ta namo vidalo nangradun ek de tha karambe mane EM sar aphan mane jo nili kichuniri palam thebangkala pahlo mane jo la nili supo mane cycle pe accident da lo ke nili pini pena bo jo hachi pani palam no la se nili ka hajira chongda cho apase chiponji poeta nili chipon he gedalo apase kopuloma nili ka hajira chongda cho amne na pe poisa pati angbo nili chelo he gedalo ke pani ke pini pena angbo lo ausa ke mek thelo thelo te mo na ni tum thek long po se tame EM sara phase ni lige chunigri thek tiklo mane nang ravek kha payalo asin lige opaya bedalo News report Karbiang Law Live